Pou li, 50 degre, mari saler. Zoom. Sem to dezene la? Wi. Tanto to gagn gran diare. Me aret met dize lor mo manze, man. Hein? Hein, servis, demar, demar, demar. Maurice, bonzour. Finalman, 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 mo retourne apre plis ki enn mwa edmi de poz. Mo retrouve mo dan Port Louis avek nou kamarad Rochi, Rochi Man. Sa riel la, mo pa kone si zot rapel, misie Patrick Joseph avek Harvey Matadin, zot ti fer enn zoli video lor Superman. Atof, enn ti koukou a bann la. Alor, ki fer nou vinn Port Louis zordi, parski nou ena bann ti shoot pou fer personel, bon, pou nou bwat. Mo amenn avek mwa enn zoli bebet, DJI Osmo Pocket, pa kone si zot rapel, mo ti pran li pou Nancy pou lafin lane, pou so aniverser. Pankor servi li, fransman, mwa personelman, li mo konn servi li enn fwa. E mo ti anvi al enpe an detay pou kone ki kalite footage mo kapav gagne avek sa. Li filme osi an 4K, 60 frames per second, donk bann slow motion la pou bizin malad. Enn dimoun pa kapav pran de roti, li pran 2 er-d-tan pou li manz de roti, man, 1 er-d-tan sak roti. Gaz. Roti la tro bon, mo pe apresie li. Ce bâtard, hein. Ouais, abuse, hein. Mais c'est pas tout. Gagn li, man. Osi gagn li. Se enn boug ki kapav mont lor mwa lor so motosiklet. Ah bon? Me se la! Bon, la, mo esey al omilie semin parski mo bizin fer bann B-roll avek Osmo Pocket la. E fransman, li mari, mari top pou zot. Mari serye. Bon, la, sa kamion la fini ale. La, lapolis, non? Fer trafik. Donk, mo bizin manz enn tipe dan kwin. Pandan ki mo pe atann. Let's go! Bon, mo resi fer shot la. Mo mari marse. Mo bizin avans dimoun, dimoun bizin avans mwa. Saler la pe koumans monte. Mo pankor manze. Triko touzour transpire, tranpe. Non, mwa roti, anfet, mwa tro roti lor semin parski tansion gagn bann mikrob. Wi, ni mwa, me roti Akala, se le feu. Sinon, mo pe touzour gagn bann mesaz lor Instagram konsernan sa levennman ki'nn deroule la. Kot mo rakonte ki ena enn garson dan gym, blablabla, e zot tou pe mari pran li san mwa. Li sokan, mo pe dekouraze. Mo pa kone si mo bizin raz mo labarb net pou gard li. Bon, mwa, si pe vinn blan, mo bizin tegn li ankor pli nwar, me li tromatizan pou zot. Dylan, to trouv mwa 41 an. Man, la, si mo pe trouv enn bann labarb blan lor bazar, kouma dir la. Wi? Ti fer plis, mo panse 50. 50 fezab, 41 nou ti pe zenn. Kote Alex to fer? Lamezon, douch, apre mo pran zot enn swin. E vwala, e vwala, le moman tan atandi inn arive e boukou parmi zot, mo sir ki pe mari riye parski li kone ki li involve dan sa zistwar la. Alor, pou bann seki pa kone, pe poz zot lakestion, 41 an, lor ki pe koze, ki pe arive, ki'nn arive. Alor, enn short recap, pou bann seki pa'nn resi swiv mo bann story presedan lor Instagram. Mo ti rakont enn ti zistwar, seki ti ariv mwa tou resaman dan gym. Ti ena enn zenes ki letan mo pe sorti, li'nn dir mwa, "Christopher, pou to 41 an, to paret mari fit, to lekor serye." E vwala, linn rod fer mwa enn konpliman. Kot, anfet, involonterman, linn bles mwa move kalite. Linn detrir mo self-confidence. Letan mo retourn lakaz, mo get mwa dan laglas plis ki enn fwa, mo krwar 45 kou, pou mo asire ki mo pa paret 41 an. Swit a sa story la, mo gagn enn ta mesaz, enn ta pe poz zot lakestion, eski vremem mo ena 41 an? Wi, mo paret 41 an. Non, mo pa paret 41 an. Pa bizin tro demoralize si to ena 41 an, Christopher. Mo pena 41 an, vous autres. E mo kone mo pa paret 41 an. Kapav 19, 20. Non, alor, mo pena 41 an, right? Get sa, enn sinp ti kalkil. 41 mwins 10 est égal, sa se mo laz. Kelke zour apre, mo met enn lot post kot mo demann "Ask me anything". Ki mo al fer, vous autres? Koumans fann brit. Sa bann mesaz ki mo pe gagn la, tris, demotivan, blesan, akablan, anfet. Bon, get sa. Sa pa fatig mwa ditou, anfet. Mo kone nou pe pran enn sa, mo osi parey, mo pe gonfle lasitiasion, malgre ki ena boukou parmi zot, mo sir, ki ena enn sertenn laz, zot gagn onte parfwa pou dir ou pou aksepte laz ki zot ena. Me se pa enn problem sa. Laz, se zis enn sif. Tou dimoun kone, tou dimoun dir sa. E li vre sa. Parski pourvi ki nou santi nou bien dan nou lapo, ki nou anform, ki nou an bonn sante. Sa se lasoz lapli inportan. Epi, ena bann sertenn personn ki kapav bien zenn, me zot bien matir dan zot latet. Par kont, ena bann sertenn personn ki adilt, kouma mwa, me ki, kelkepar, kapav zot ena bann kriz anfantin, zot enn tipe kapav pli iresponsab osi. Me sa ariv, hein, mo pa pe kritik personn, mo pa pe viz personn, ditou, ditou. Mo osi, mo ena bann defo. Nou bizin aksepte noumem, premie dabor. Toultan, be yourself. Les dimoun koze, les dimoun kritike, les dimoun pans seki zot anvi panse. Lavi la pou zot, se zot ki pe amenn sa lavi la. Ninport ki laz zot ena, zot konn zot responsabilite e ki zot vo. Sur ce, zot bien kone ki zot bizin fer. Mo ariv lafin, kouma zot kone, subscribe, like, follow. Mo apel Christopher Ludovic. Nou pou zwenn dan prosenn vlog e sirtou dan prosenn vlog, enn sirpriz, mo pou akeyir enn gran youtubez morisienn, bien, bien koni. E mo pa pou dir zot plis ki sa. Nou zwenn dan prosenn vlog.